Við erum hér á Sauðárkróki, tökum fólk tali, spyrjum það spurninga og ætlum að kynna okkur karlmenningar neysluna sem verkakvennafélagið Aldan stendur fyrir og það lítur að vera talsvert mikil neysla því konurnar eru 267 sem í því félagi eru. En áður en það gerist, ætlum að skyggnast í bænum, skoða hús og líta á umhverfi. Þótt svalt sé, láta sundlugargestir það ekki aftra sér frá að taka sér sundsprett. Jafnan gaman að heimsækja krókin, enda eru króksarar gleðimenn miklir, landstektir söngmenn og hestamenn meira en í meðalagi svo sem títt eru skagfirðinga. Á króknum eru nú 1780 íbúar og þar eru mikil byggð og glæsileg þótt enn vanti tilfinnanlega íbúarhúsnæði. Þegar sólargangur stuttur er mikið að vera í bænum, leikfélagið heldur upp í öflugri starfsemi og byggir á fornri hefð. Hljómleikar eru tíðir, svo og aðrir listaviðburðir og ekki má gleyma dansleikjum sem knálega eru stundaðir. Árlega haldin á Sauðárkróki, Sæluvíka Skagfirðinga, þangað streyma gestir víða af á landinu og þá mikið að vera á króknum og Sæluvíkan oft fyrsti birtuboðin á löngum vetri. Blómleg útgerð og almenn velmegun setur svíp á bæinn. Þá hafa króksarar verið svo hignir að hlúa mörgum gömlum húsum og vonandi að þau verði varðveitt áfram. Höfnin er lífæð bæjarins og fast sækja menn sjóinn frá Sauðárkróki. Fagurt að horfa út Skagafjörðin þar sem Drangey stendur vörð, tignarleg og fögur, en við mögum ekki gleyma þáttakendum í spurningakeppninni sem býð okkar óþreyjufullir. Hér erum við í hraðfrystuhúsinu Skjöldur og hittum hér að máli. Komdu sæl, Elísabet Arnardóttir. Blessaður. Á, snettar ekki kynna því sem Melkorku Mýrkjartans? Jó, jó. En þú leikur það hlutverk hjá, hvað heitir þetta, hvenn? Karlmenninga neysla. Og hvað eiginlega þýðir þetta undarlega? Já, þetta er svona rauðsokkur og... Ágættu rauðsokkur og aðri tilherendur. Við konur höfum barist fyrir frelsi okkar frá fyrstu tíð. Þegar Elísabet Arnardóttir hefur lokið löngum starfstegi í hraðfrystuhúsinu fer hún niður í Bifröst og bregður sér í gervi glæsilegrar og djarfmættrar rauðsokku. Þegar þeim þóknaðir takið eftir, er það réttlátt? Ég svara að það er ranglátt, við heimtum okkar rétt. Við neitum að dansa lengur eftir þeirra púkablístru. Blessaðu Gunnumur. Þú rekur hérna prentsmiður? Já, ég rekka nú ekki sjálfur en starfa hérna. Þú starfar hérna? Hvers vegna heitur hún myndprent? Prentið þið myndir aðalega það? Það er meiningin að gera það svona. Það gera það? Það gera það? Jó, en gert það fyrir ekki. Gömul starfsemi hérna? Nei, þetta er það 2 ár sinni þetta var stofnað og sem sagt að þetta er má segja í burðaliðinu með það. Gengur vel? Já, gengur svona, já, ljómandi, svipaðan fyrirtæki gerir í dag. Já, prentið allt fyrir bæjarfélagi hérna kannski, eða megnum við? Já, megnum við hér. Engjum? Sára lítið sem við brendum ekki. Og blöð nokkur? Nei, engin með þá. Það er nú allt sem hann í... Stendur til. Stendur til. Svona þið brendið fyrir leikfélagi er það ekki? Jó. Skrarnar og aðgjumum við á fleira. Já. Hvað ertu með í vélinni núna? Þetta er nú, skjötu, þetta er dagatal fyrir kýr. Fyrir kýr? Já. Lesa þær dagatal. Hún lesa þau Kristján. Þú ert formaður leikfélagsins, er það ekki? Ég er ekki formaður leikfélagsins í dag, nú er hvenna ár. Ég var formaður leikfélagsins síðastliðið ár, en nú er Helga Hannesdóttir formaður leikfélagsins. Já, gengur verð hjá henni þér? Nei, síður er sko. Já, mikið að gera í starfseminni? Já, það hefur verið það. Mörg leikrit í vetur?
tvö á þessu leikári, eða þetta annað leikriti sem að er tekið á þessu leikári. Við vorum með Storminn eftir Sigur Róbertsson í haust og gekk prýðilega með hann. Og nú verið að sýna hér á Sæluvikunni Æsladrauginn eftir Noel Coward. Og gengur vel. Gengur prýðilega. Guðmundur minn, má ekki bjóða mér í pönnuköku, gjör svo vel. Á sjöundu? Jæja. Ég hef ekki talið þetta. Nei, ég gerði það. Það segir sína sögur kannski. Á sjö, drottinn minn. Þú þoli nýju. Þið þurfum ekkert að vera að hissa þessu, snúum hlutverkunum við hérna. Ég tek mynd af Stefáni og hann syngur fyrir mig á eftir. Kaup, kaups. Sjá. Brostu nú, Stefán minn. Brostu. Betur og lítur svolítið. Þetta er þín maður. Og brosa vel. Ekki segja sí, segðu KS. Þú ert ritari kvenfélagsins, er það ekki, Guðbjörn? Já. Þú fyrirgjóðum vafnustu í spurja eins og fávís kona en hérna. Er ekki meira skrafað en skrifað á fundum í kvenfélagi? Það er ákvæmlega mikið skrafað. En mikið skrafað, já. Já. Og það er voðalega erfitt að finna út hvað maður á að skrifa og hvað ekki. Það, já, því trúi ég vel. Hvað er aðalega gert í kvenfélaginu hjá okkur? Já, nú á ég nú eiginlega vant með að svara. Já, það eru fundir og það er eitt þorrablót. Fundir og þorrablót, það er. Og svo er farið með gamla fólki í ferðalagi sumari. Já. Og svona unnið að ýmsum mannúðamálum sem að uppkoma. Eins og leiklistinni kannski líka. Ein hárkoll á nokkur strik breyta Ernu Ingólfsdóttur ritarakvenfélagsins í ömmuna ressu í leikritinu Karlmenningar neysla, en þar gerist hún ötul baráttu kona fyrir jafnrétti kynjana og ekki er ólíklegt að hún sjái betur bresti karlmannana þegar hún bregður upp gleraugun. Hún er blessaður, Elías. Hún er blessaður. Þú ert að mála? Já. Og hefur mála lengi? 23-10 ár sennilega. Hvað er, þú hefur lært eitthvað þegar ekki? Jó. Mikið? Ekki nógu mikið. Ekki nógu mikið, en hvað hefur lært? Ég lærði fyrst í Handíðaskólanum og svo í Stuttgart í Þýskalandi og Kaupmannahöfn. Og ert komið núna með það til ég á vinnustofu á Sauðárkróki? Já. Og vinnur vel hagðinum? Já, já. Gott að vera um skaffurinn. Komdu sæl, Lára. Hvað ert þú að gera hérna? Ég er nú að taka veðri, ég er að gáði úrkomumælirinn. Og er mikið að finna í honum í dag? Nei, það er nú frekar lítið, það er svo hvasst. Er það satt sem maður heyri hérna það sé aldrei minna sjö vindstig hjá þér? Já, þeir halda það, þeir segja það að ég fái borga fyrir vindstiginn. Svo ég reyni auðvitað að hafa þau nógu mörg. Lögreglustöðin, K1 staðar. K1 staðinn. Já, það er það nú. Það er hérlega. Hann tekið margar sér þessum afurvíkunar. Þetta er náin eitt byrja þessum að okkur stíð. Nei, það er friðsjönd og gott enda. Fyrsta fallið í kvöldur. Já, það er vísdómstörnin er þetta. Ná, það er bara það. Opna vel. Vittu, hún er það stækkunaglur hérna. Það er, Guðmundar, hann að drepa mig. Vittu, hérna. Já, við erum kannski vissar að deyfa eða vittu heldur svara spurningum. Ég held ég vilji heldur reyna að svara einhverjum spurningum. Jæja, þá skal bara skola því að koma næst. Jæja, þakka þér fyrir Guðmundur. Bobby Fischer var fyrir nokkru sviftur heimsmeistaratitlinum í skák. Hvað heitir hinn nýji heimsmeistari? Það má búið almáttu við þetta. Anatoli Karpov. Kosnað. Karkov eða... Jón Karkov, ég skýta það. Nýja heimsmeistarinn, hann er Karpov, Vel. Þá við erum í kannum. Karpov. Hann heitir Karpov. Hann heitir Karkov. Nýja heimsmeistarinn heitir Karpov. Karpov. Anatoli Karpov. Leikfélag Akureyrar frumsýnir nýtt leikrit eftir þekktan borgar á Sauðárkróki. Hvað heitir það? Gullskipið. Veistu hver höfundurinn er? Hilmir Jóhannesson. Gullskipið eftir Hilmir Jóhannesson. En gullskipið eftir Hilmir Jóhannesson? Það er gullmóli eða gullkálfur eða eitthvað úr gulli er það.
Það veit hann allir hérna, það gullskipið. Eftir hann Hilmi. Gullskipið. Höfundurinn Hilmir, hvað Jóhannesson? Ja, ég hef gert það. Gullskipið. Eftir? Hilmir Jóhannesson. Rétt. Leikritið heitir gullskipið. Hvað eftir Hilmi? Ja, rétt. Guðmund góð, það veit ég ekki. Gullskipið eftir Hilmi Jóhannesson. Heyrðu, hvað eru þessi karlmenningan ísla? Já, það eru nú rausnarlegar rauðsokkur. Reynast okkur góðar, brosandi þær brauð okkur vera til karlaþjóðar. Rarar, snjallar rauðsokkur, ráða fram úr vanda, sumar eru sauðkokkur og sjóða allra handa. Reyni ég við rauðsokkur. Roskin þó ég verði, ásti brjósti bauð okkur að bregða amorsverði. Ráða skulu rauðs okkur. Rökin til þess benda að nú muni aldrei nauð okkur nokkur framar henda. Í þættunum Ugla sat á kvisti gætir brosmild stúlka klukkunar. Hvað heitir hún? Hermína Benjaminsdóttir. Hermína heitir hún. Já, nú setturum við á gatt. Hún til Hermína. Ég horfði aldrei á það. Vilhelmína. Hermína. Hún heitir Hermína. Ég maður ekki. Með hún Jónas. Já, ég horfði aldrei á þennan þátt. Hermína Benjaminsdóttir. Pólifónkórinn flutti fyrir skömmu Messias eftir Händel. Hvað heitir hinn ötuli stjórnandi kórsins? Mikil ferðaskrifstofu garkur þú hlýtur að veita næstan. Nei. Ingólfur Guðbrandsson. Ingólfur Guðbrandsson. Ingólfur Guðbrandsson. Já. Það Ingólfur Guðbrandsson. Ingólfur Guðbrandsson. Það er rétt. Ingólfur Guðbrandsson. Ingólfur Guðbrandsson. Það er rétt. Ég maður þetta. Ingólfur Guðbrandsson. Það er rétt, já. Ingólfur Guðbrandsson. Hver var fyrsta konan er sat á Alþingi? Er hún núna á Alþingi? Nei. Nei, ég. Löngu dög. Já, ég ekki dög. Guðrún Lárusdóttir. Já, kannski. Saman ég ekki. Hún hét Ingibjörg Bjarnadóttir. Getur það heiti Guðrún? Já, nú heiti ég ekki. Laufey Valdimarsdóttir. Já, ég maður ekki get stökk við sögunum. Æ, á ég að fara að taka þetta alvarlega, þetta ruglit? Nei, já, einmitt ekki, en þetta var nú ákvæmlega alveg konar, kannski. Ég nenni ekki að hugsa það. Ingibjörg H. Bjarnason á árunum 1922 til 1930. Þá er rétt að athuga hvernig stíin standa eftir fimm fyrstu spurningarnar. Það svo þau eru fjögur jöfn. Gunnlaugur Sigurgeirsson, Lára Angantísdóttir, Guðbjörg Bjarman og Erna Ingólfsdóttir með fjögur rétt svör hvert þeirra. En nú býða okkur þrír ungir menn hér upp í bókasafni þeir ætla að skemmta okkur lítilega. Að vísu eru þeir aðskotadýr hér á króknum en það skiptir engu máli. Tveir húnvetningar og einn strandamaður. Hér í Skagafirði þá heyrast eiginlega eingöngu hestamannavísur. Okkur hérna vel vonum fannst þetta að hálgert svona misrétti. Og í tilefni því þá settum við saman það sem við köllum manna hestavísur. Það hefur komið í minn hlut að túlka hlutverk skjóna og ég heiti Sigurður Kristinsson. Eigandinn að mér, sem er nú ágættur greið, heitir Vilhjálmur Pálmarsson. Og með mér hérna er svo Kjartan Ellefsson og hann er bara venjuleg fullur hestamaður utan bæ. Manna hestavísur. Þegar ég var ungur var ég fóð á frjáls og klár og velti mér í haganum svo glansaði hvert hár og hrissurnar af hrifningu hjælmu vallar sann og hjælt ég yrði bráðum
þeirra staldi sjans. Erðu góði, hristan sagði, hinga komst á auga bræði. Komdu til mín, upp og niður því að hristan. Það verður að fara að gelda að bóla helvíti. Já, hann er búin að fylgja hana brúku fyrir mér. Svo ráfuður mig í réttina og fruttum mér kott. Þig rámaraði síðan, ég lenti niður í pott. En þegar ég aftur vaknaði, var hver hrista svett. Og vildi ekki sjá mig, þeir höfðu mig vískjönd. Enginn sagði gott og góði, útis var mér þá og stóði. Komi niður, hólfur hafði, komi niður, verið skorinn burt. Hlaupa, hann má ekki ná mér. Helvítið nú hefur króað mig. Frelsið búið, fram og aftur hraðinn. Fannurinn nú glaður kúar mig. Í bauminn rýfur, tek ég stónar hring. Og treð honum á hausinn í goldar ving. Er nokkuð efnið þeir skjóta? Já, ég hef trú á hann komið til. Stökkva, takastinn, tegjum hausinn, brýsum leið. Aldrei drár og aldrei dvest, æfinlega klár og fest. Kallinn sem að keyrir mig, kátur er og res með sig. Óttast bóður er við mig, ef hann ekki fylli sig. Gleð er létt í lundu, losnar hatt og slitna taumur. Rísandar gleði, ég gleip heim og hlað, nú við höldum í útreiðartúrin. Í ljómandi skapi við leggjum af stað. Allir léttir, allir léttir og enginn er stú. Allir léttir og enginn er stúrin. Jæja, fáði nú eitt hérna úr flöskunni hjá mér. Já, mikið helvítið er að sterkur. Þú bláfjalla geymur, nú býður mér allt. Í brjósti mér slær mig trossa hjarta. En kallinn í sölinum syngur hátt og snjall. Sumar kvöld við átta vatnið bjarta. Þú erum að reyna klári? Já, til er ég. Nú skal hraðar hlaupa, hlaupa, hann er farinn sig að slaupa. Í strýti má hann raupa, montinn rólar til og frá. Sinni flösku sýpur á. Bagur galaði fuglinn sá. Skál og syngja, skaffi ringar. Í svita kó og moldar vekki, mínar skildur þekki. Allt í lagi ef hann ekki, ef hann dettur ekki. Jæja, ég held að ég ætti nú fara að koma heim. Já, farðu til fjöldans. Tvö skref til vinstri og tvö skref til hægri. Hingar þína ekki kvika, en þá situr hann. Taumarnir slagir og bóið er baki. Hægri vinstri vera þýður, víst ég skorið kann. Kem með kall í flat, hvernig lukkast hann? Vinstri hægri vera þýður, hann að baki rann. Nú þetta fór það þá svona. Það sem tókst að lokum, hann sagði ekki takk. Nú sefur hann inni í næði. Á morgun ég veit að hann fer ekki á flakk. Mér fyllir í dó upp hann stæði. Á hlaðinu býð ég með beisl og með nakk. Og botna mitt útreiðar kvæði. Íslandsmeistaramót kvenna í skák var háð fyrir skömmu. Hvað heitir Íslandsmeistarinn? Hún heitir Guðlaug. Guðlaug Þorvaldsdóttir. Guðlaug. Rétt. Þorsteinsdóttir líklega.
Hún er, það lítið stúlku að kópa var ég, Guðlaug, Guðlaug Þorsteinsdóttir minni. Ja. Hún heitir Guðlaug. Já. Er skagfirðingur. Er skagfirðingur mæstubæstdótturinnar? Hún er Þorsteinsdóttir. Það rétt. Guðný Pétursdóttir. Rannveig. Ragnheiður. Þessi Guðlaug. Það rétt, mæstubæstdóttir. Það var nettubæstdóttir hans. Ég man það ekki heldur. Lítil telpa já og kópa á einu, ég bara fylgdist ekki svo með því. Guðlaug Þorsteinsdóttir. Nýr umsjónarmaður hefur verið ráðinn við sjónvarpsþáttinn Vöku. Hvað heitir hann? Hæ. Kemur ekki? Aðalsteinn Ingólfsson. Það man ég ekki. Aðalsteinn Ingólfsson? Ég hef nú ekki séð Vöku nýlega en ég held að það sé Aðalsteinn Ingólfsson. Hæ. Nei, veit það. Kemur nú ekki við því. Ég var hættur hann Gylfa, hann er líklega hættur. Gylfa er hættur, já. Hinn þekki ég ekki. Steppi hinn og ekki líka bara. Jæja. Ég kemur ekki þér. Nei, ég horf aldrei að horf ekki að sjóa. Nei. Aðalsteinn Ingólfsson. Heimsmeistarinn í þungavíkt í hnefaleikum hefur verið íðinn að berjast að undanförnu. Hvað heitir hann? Hann heitir Cassius Clay. Já, hann heitir Cassius Clay. Manstu hitt nafn á honum? Muhammad Ali. Muhammad Ali. Muhammad Ali. Hann heitir Muhammad Ali. Muhammad Ali eða? Er það Muhammad Ali? Hann heitir Muhammad Ali. Muhammad Ali. Já, alveg rétt, já. Muhammad Ali. Muhammad Ali. Alveg rétt, já. Já, já, maður bara muni tölvið sýnt og þýst að manna. Já, Alígrísum. Muhammad Ali. Í sælu bíku, hér gleðjast kalpar og gæsir allar vakka sér. Með fjaðri skreytar þær flögrum varpa og fyrri tróðist er morna fer. Í sælu byggu og saman skrýða sveinn og meyja í leyndan kró og til að láta tíman líða þau tefla skák og leikar hró. Í sælu byggu hér sjást menn leiðast og súbúr flösku sitt guða vín. En undir morgun þeir andur skreiðast inn til kettu og skamma sín. Í sælu vilgu er löggan núinn og lappar hókinn er kvölda fer. Og ef að fattur er einfalds núinn allir bráðast þeir forða sér. Í sælu viku menn sælu fyrr að hugsa sér tímur menn að hafa. Í sælu viku er sæla þá. Já, svona gengur það. Í sælu viku að sælu trilla og eru svo settir í grjóti. Í sælu viku er sælan frjáð. Já, það kemur sér vel fórsverið í frumvarpið. Er sælan frjáð. Í sælu byggu er sælan frjáð. Grettissögu hafa allir Íslendingar lesið. Hvað hét banamaður Grettis? Hef það ekki. Nei, ég er svo veitin að fá að misli líka sem ég hef ekki lesið rétt þessu. Já. Það er í klugi hérna, veit það. Alveg stólið mér. Þorbjörn. Nei. Þorbjörn Öngull. Eiríkur. Nei, maður ekki. Hann hét Þorbjörn Öngull. Ég hef aldrei góð íslendinga til hann. Hann hét Þorbjörn Öngull. Æ, ég nefn ekki að hugsa með bíl. Þorbjörn Öngull.
Orkumálin eru mjög til umræðu, sérstaklega á Norðurlandi. Hvað heitir ráðherra sá er orkumálum stýrir? Gunnar Thoroddsen. Hæja. Gunnar Thoroddsen. Gunnar Thoroddsen. Uppáhalds ráðherra með Gunnar Thoroddsen. Já, þetta gleður hann að heyra ábyggjulega. Það mun vera Gunnar Thoroddsen. Nei, eða Matthías. Það heitir Gunnar Thoroddsen. Þekki hann ekki. Það mun vera Gunnar Thoroddsen. Ég man það ekki heldur. Gunnar Thoroddsen. Þá að sjá hvernig stigin standa eftir 10 spurningar og það kemur ljós að Erna Ingólfsdóttir hefur flest svör er rétt. 9 rétt svör eftir 10 spurningar. Hér erum við stödd utan við Bifröst sem er samkomuhús, danshús og leikhús og bíóhús þeirra bæjarbúana hér á Sauðárkróki. Þeir eru nú þessar myndir að sýna karlmenningarneyslu og við skulum athuga í hverju hún er fólkin. Í vistinni Adam í Eden var einn, nema var þá ekki til. Og því var það kaldur og svektur og seinn að sofna við nættur við. Hann fann það svo glöggt þegar ljósið var skörp þessu einn manna leikinn var sá. Og hann sagði við sig þetta seinn dreppu mig svona ár eftir ár eftir ár. Á rændurnar hafði hann æði og rófið í þínum streymandi inn. Og allt var svo flegsett og fannsett og þó ég fannst ekki gætningi sinn. Hann klagar í hlottinn og kallaði hátt, ég er fennast með þerra minn trún. Þó grást ekkur heyrir og gægist nú grást, klottandi himninu hún. Hann klirraði niður og grimmtum sér leik, grimmti í skeggið og hló. Þetta er aldrei sindæli, sindæli sveik, af öllu þú hefur hér nóg. En auðvitað vantar til vandræði refs, kristna og skuldir og stel. Þetta getur þau fengið og svo lítið sex, svona að funda það með. Bindu nú við, sagði drottinn við dreifst og dró hann er trippinn á brott. Þá hetjan að nata fór alveg í keng, enda var þetta ekki gott. Þeir bjuggu til efur og beinir við því, farast að var hún á gær. Hún var ástætti brosandi kústinn og ný. Sófann og það verður fyrsta skrefið í kvenréttindabaráttuna á þessu heimili. Það segir ekki neitt. Pabbi ykkar færi sófann á sinn stað aftur. Ég held og síður. Startu upp svo þú verður ekki talið um óvinnulega lammið. Það veit ég að pabbi ykkar verður alveg æ. Elskuð mamma mín, það verður nú að hætta ykkur til að breyta ástandið. Það eru nefnilega andstæðingar byltingarinn sem gera það blóðuga. Stendur þar. Þið eru alveg komnir svo sveigja. Nei. Spjótið þetta tóku við stjórninni hér. Spjótið þetta ráða nú hvernig það fer. Móði mín í kví, býttu ekki því. Þér í rána duna mín að dansa í. Þetta verður gaman, nú getum við sér. Grúfuna á fleigi, þær dansið þið með. Bylting er hafinn og blóðsvart og rann. Brotið skalli garðinn, þar læsur var hann. Tröttin öll í fjöllunum, tröttin öll í fjöllunum, vor upp á fjöll. Klífum á fjöllin og finnum þau tröll. Fljóðlega höfum við þá dregið Hvaða félag varð Íslandsmeistari í handbolta árið 1975?
hef ég ekki hugmyndu. Ég er ekkert í þetta. Ríkingur. Fram. Fram? Já, 1975, það munu vera Víkingar. Valur. F.A. Já, Valur. Þú veist aldrei með knattspyrna fréttum. Nei. Víkingur. Margir eru óánægðir með hinn mikla innflutning bifreiða, en hvenær kom fyrsta bifreiðin til Íslands? Hún hefur komið, hún kom upp úr aldamótum. 1904. Ok. 1904. Ég er nú ekki alveg klár á því. Ég vil ég skjóta. Vistu að vera 1911? Ég veit ekki. Ég var að segja 1904. 1904. Rétt. Það er trúlega einhvern 1920. Já, hvað ég segja það? Þau bara nógu langt síðan. 1800. 1912. 1900 og Súrkál. Já, rétt, já. 1904, 20. júní. Sá ágæti mjólkurfræðingur Hilmir Jóhannesson gerir nú fleira en skýr og osta. Hann semur leikrit eins og allir vita og að auki gerir hann ágætar gamanvísur og nú fáum við að heyra um gæsaveiðina. Hér áður var ég óðri, alls ég sport og skittir í, en alveg er ég hættur nú við þetta, því atvik nokkurt hendi hér sem hastalega bendi mér á hestamennsku, sem það eina rétta, en svoleiðis er saganum að sjálfur er ég skiptast mjög þó að sumum gangi illa þessa trúa, en allar fjandans gæsina sem að ég er þó búinn að skjóta það þær anskotast af stað og burtu fljúa. Ég aðeins greið í kuldakeng og kúsvettur ég hljóp í spreng, en enginn aldrei nokkurn full af velli lagði, og þegar ég kom þreyttur heim þá banar að ég bruga þeim og þá fann ég sko upp á djöfullegu bragði. Þá skipaði ég konunni að læsa að mér stofunni, en ekki nokkri nágrannanna flíka. Úr spýtum svo ég gerði grind með glæsilegri hesta mynd og haus úr plasti tágaði ég líka. En yfir stofunni var konan reið og hún sagði víst á þessa leið, já þetta er ljóta bölva svína ríð. En ég kisti hann á kinnuna og ég klappaði henni á lendina og hún kemur þú sko með á skittirinn. Og svo vantaði mig hestahám til að tengja þarna utan á, af því hestarnir þeir ganga í svona skinni. Og þá hringdi ég í Löngumýri og fyrir byrni máli skýri og þá gaf hann mér bara hán af skjónu sinni. Minnætti með pompuprakt, næsta kvöld af staðalagt, af því að blóðhóstinn er tölverður hjá konum á rullukragapeysunni sem ég kætti fyrir hann og rauðu bláu buxunum með uppsett hár á grænu stælbuxunum. Já, það var ekki náfram. En hún auðvitað á undan var, en á eftir ég með buxunar, nei byssunar, því að einhver þurfti til þess haus að halda. Og svo gekk hún á allar girðingar og svo ganaði út í mýrarnar og hún sagði bara að sjónuleysið því valda. Já, útlitið, það var ekki bjart fyrir valdalausan aftur part, slíkt vandrað ástand fari bar og veri. En eftir hlaupum holt og mó, ég henni lærði að stjórna þó með líkam hlutana þið vitið sem að mér snér. En veiði kappi í kinnmér fljópi, þá kom ég hug á gæsahóp í girðingu sem gemdi margt af hestum. Já, nú skyldi ég nota mér í náðut færi að bota mér, en skjónu við í girðingunni festum. Við
vorum orðin ansi smeykum að missa þessari gæsasteik og það var ljóta fjandarskálfað staglið aumur af þeim óhöfum og reyndar alblóður og þjóhnöfum þá að hendingu ég sleit af okkur taglið og við urðum svo að lokum laus og þá lyfti konan skjónu haus en líta fór ég eftir skotvopnunum já, hér á sko að fuglinó sem að hafði heldur minnan á ótti líka dátti slæmt í vonum en allt í einu heyri skví með hryllingi ég við mér sný þetta nú svona og alveg satt og ég vart sko alveg heilring upp á Bólinn, já það lá við að ég sleppti mér því að hafði það spretti á eftir mér. Ég grenjandi að sé að kemur bólinn og í örvæntingu ég ætti af stað en ekki skildi konan það og hún kallaði því mig svona í rassinn berðu og þá sagði ég svolítið dónalega því það kann að vera að bólinn hafi skjónu þett og ég var stattur þarna aftan verðu. En konan þó að lokum sér hver hætta bóðir yfir mér og ægilega hlupum við þá bæði og þeirri ógn og örvænding og óskaplega hlupasting þar að við sjálfsvist að segja frá í kvæði. Nei, konan aldrei aftur fyrr á gæsaskittir með mér og ég myndi ekki fara þó hún þyrði því að ég týndi báðum við svo í ólfinu hjá Rissunum Hjelti sem að þú er meira við. Fyrsta bindindisfélaga á Íslandi var stofnað í Skagafirði. Hvaða ár var það? Þar var ég heppin 1842. Nú var hverju sem heppin? Ég er templars og ég fylgir svöldum með því. Þannig spurning sem ekki verið mig. Það hef ég ekki hugmyndað. Veit það ekki heldur? Ekki heldur. Ég er nú ekki viss um það að ég man að eitt ungmennafélagið okkar. Það var fyrst bindindisfélag og hér tilreyndin. Og það var stofnað 1893. Það veit ég ekki. Ég trúi því nú alltaf að það verið stofnað hér. Það er verið fyrir minna til. Ég veit það ekki. Ég er voðalega lítið inn í þeim málum. Bindindismál. 1842 Vikan framundan heitir þáttur með kynningu á efni sjónvarps og hljóðvarps. Hvað heitir umsjónarmaður þáttarins? Hann heitir Magnús Bjarnfreðsson. Magnús Bjarnfreðsson. Magnús Bjarnfreðsson. Rétt er það. Hann heitir Guðmundur Jónsson. Nei. Nú er það ekki. Nei, það er Vikan framundan. Ó, Vikan framundan. Í útvarpinu. Magnús Bjarnason. Það er Magnús. Já. Bjarn. Já. Hvernig, nei, ég teki við naða bara alls ekki. Mikið er því að verði sáun. Já. Það, elsku strákurinn. Magnús Bjarnason. Rétti það. Nei, nei. Hefur þú ekki? Nei, nei. Já, ég veit. Það er ekki. Já, ég hérna veit. Þú veit að veit ég það, ég segi þér það bara ekki. Magnús Bjarnason. Og svo er ein auka spurningi til efni kvenna ál. Hvert er álit þitt á jafnréttis baráttu kvenna? Ég er inn á því að konur eiga njóta jafnréttis og jafnvel fara upp á við þú. Já, fram úr kvöldunum. Já, og verði konur í kjöfl. Ég finnst að það genið með sannkjönt að það er mér ekki ná á miklu. Nú, það er ekki nema gott eitt það að segja. Og ég veit að gott að halda því, það já, já. Er bara að kúska kallana. Ég held að sé nú komið þannig núna við þurfum að tala um jafnréttis baráttu karla. En hérna, mér finnst með þetta kvenna ár, mér finnst það allt er svona svindl. Já. Með því, ég hugsa að það sé nú karlmenn sem hafi fundið ábyggilega upp bara til að stríða kvenfólkinu því að þar með gefa þeir skýna allar aldir og öll ár hafi verið kallar, er það ekki? Ég hefði haldið það að það þyrfti ekki berjast fyrir svo miklu lengur. Ég er bara alveg hreint með því. Nú, mér finnst að
Það er sjálfsagt að konur myndi sömu réttinda og kallar. Þú verður við komið og ég vil ætti að vera eftir að koma því við. Mér finnst alveg nóg komið að slíku. Já, ég breytið spara þetta. Já. Hvað segir þetta á pláss? Ég segi það ekki, það er hvem fólk á náttúrulega fullna rétt á sér eins og við karlmennir, en það má heldur ekki undiroka okkur eins og það vilja helst gera. Nót okkur eins og hálfgerðan hund í bandi. Og hér er þá komið að úrslitum í spurningakeppninni. Þrír þáttakanda hafa orðið jafnir með 11 rétt svör við 15 spurningum. Þau Gunnlaugur Sigurgeirsson, Stefán Pedersen og Erna Ingólfsdóttir.